un sistema de puentes que une a dos países con 3 convenientes cruces. El sistema de puentes en el condado Cameron les ofrece opciones más seguras y rápidas con acceso fácil por la autopista número 2. El puente internacional Los Tomates ofrece una opción con menos espera para camiones que cruzan hacia los Estados Unidos, con carriles designados especialmente para camiones, y además está conectado directamente al sistema de autopista para acceso más rápido. Un sistema de puentes uniendo a dos países con 3 opciones de cruce.